Tus nyuj xws li peb pom ntawm no yog phooj ywg Kos Muas los yog txiv Paj Zeb Lis nkawd tus na. Tus no yog uas yawg Kaub Muas nyob rau sab Moos Cab pab na. Tus no yog yawg Kaub muab pub rau nkawd. Nkawd txiv Paj Zeb no ces yog yawg Kaub tus npawg na, ces yawg Kaub thiaj tau muab tus nyuj no pub rau nkawd coj los tu rau ntawm sab ntawm Noom Hej no na. Tus no tam sim no muaj hnub nyoog li 5 xyoos ntau me ntsis ntawd lawm. Loj siab kawg nkaus tab sis mas kub nthuav me ntsis xwb, ob do kub kiag lawm na. Tsob noob nyuj no ces yeej yog tsob noob nyuj nrau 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 zoo ntag na, cov xwb noob nyuj Vam Kaim Muas nyob rau sab Moos Cab ntag. Tus no nyiam nrau kawg nkaus na, twb nrau nrau caj dab txaij tas li no thiab. Nrau kuj ua kub tsawv thiab tab sis mas kub tsawm npub heev, kuj nrau tsis tau raug tseem ceeb thiab. Thiab kub los nthuav tsawv thiab ces caj dab tsis tau ntug thiab ces nrau ua dog ua dig thiab xwb. Kub ntev kawg nkaus lawm, kub muaj ob do kiag na tus no. Yog tus nyuj xim liab zoo li no, siab na tus no, tog tso loj dua tog pob tw na. Tus nyuj tog tso siab siab li no, tog tso siab siab loj loj li no, tog pob tw ib nyuag qis zog tog ntsov na. Yog nyuj loj siab ntag na tus no. Yog thwj nyuj khuv loos loj pob txha loj loj, tsis tau rog heev thiab ces tseem pom pob ntsag sawv li no na. Ko tw ntev kawg li, suab yim hauv av xwb na. Zoo li no. Tes taw yog pes nrab na, tsis yog cov tes taw me me nka nka thiab ho tsis yog cov tes taw pham pham thiab. Thwb no ces thiaj li yog thwb nyuj txawj na. Loj siab kawg li. Kuv tus tod mas cov tuaj mas xa nphij nphij nphooj nphooj ntawd. Tso puas tas nraj xwm hais kuv tias kom muab kuv tus tso nrau Nyiaj Tsawb Vaj tim Poom Xees tu na. Tsawb Vaj, Tsawb Vaj tim Poom Xees tus kub caws koj twb pom thiab. Tib tug nyuj laus tim Poom Xees hab mas tus npam ib cab tuaj nrau nraj xwm tus nraj xwm tus tais hab. Yog tias li kuv kam no ces kom tso kuv tus nrau tus ntawd, yog twb hais lawv twb thauj tuaj lawm, kuv tias tso, yog tias thauj tuaj lawm ntawd. Koj tus ne cab mus xob thiab os hnub ntawd. Cab mus puv lawm ces cab coj mus xob ua si thiab nws thiaj paub ntees. Npaj siab hnub no thib 30 no peb mam coj mus xob nrau ua si seb yuav nrau li cas na. Yog ib tug nyuj loj siab kawg li thiab. Kub ib me nthuav zog xwb, yog kub los zog mas tus no mas ua nyuj laus mas kub thiaj tab tom los na. Tam sim no ces kub tseem dav dav li no xwb. Nrau nplawm kub heev kawg thiab. Plaub ntws nce tshuam siab kawg na, tshuam kiag saum nrov saud ntag. Plaub ntws nce zoo kawg li. Muaj ob lub yim hauv pliaj yom? Ib lub nyob saum toj saud, ib lub nyob qab no, qhov peb twb pom faib faib kab ntawd na. Nrau nrau pob ntseg ntshis tas no. Nyuj plaub ntxhib thev li no na. Yim pob ntseg los muaj na. Yim nraub qaum nyob deb tsawv na, nyob li ob dos kiag. Nyob yov luag txog npeeb na, ho tsis tau txog npeeb thiab. Koj sim taw tes tom koj tuaj soj lub yim nraub qaum nyob twg? Yov luag ncaj npeeb na, tshuav me me ces txog kiag npeeb. Yim nraub qaum nyob deb tsawv. Nyiam nrau kawg tus no. Muaj phab me nyuam nyuj xwb ces tsis tshua muaj neeg kam tso thiab na, tus no loj. Coj peb los saib li no na, mam li ho tiv tas mus rau yav tom ntej thiab seb ho yuav nrau li cas na. Khav kawg li lawm, nqov nphoov nphoov li no xwb. Koj niag xov tooj yog li cas ne aib kom? 2382734 los? Yog leej twg ho nyiam xav nrog tus tswv tham los hu rau tus xov tooj uas hais los ntawd.